Nɛr mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ kuäär mi ca kuany, kuäär mi ji̱ di̱t, kiɛ kuäär mi pay kuany. Muktabdɛ ɛ thar jiath, jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ɛmɛ, kɛ nhiam dee thiec ɛn ɣöö tɛth lɔcdɛ luŋ kɛ go̱rdun kɛ lɛr tin kɔn tin lat kɛ kä Nuer TV. Mɛn dee lar yɛ channel ɛmɛ nhiam, Nuer Online TV, ca jɛ kual ɛ hacker, kiɛ ca jɛ gɛk, kä tëëkɛ subscriber ti cuɔp kɛ 4,000. Ca jɛ naŋ channel ɛmɔni nath in kɔn la nyiŋ nath ɛ kual, ŋot ɛ ka̱n ɛ luɔc jɔk. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee thiec ɛn ɣöö, wä support kä jɛn channel ɛmɛ, mi nhɔk jɛn ɣöö, derɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Banɛ wä cur rɛy lɛr ɛmɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ kuäär mi ca kuany. Mɛn ca kuany, ca jiök ɛn ɣöö, bi lät rɛy muktab kɛnɛ mɛ. Ca jɛ ka̱m muktabdɛ mɛn derɛ lät thi̱n. Nɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Warap. Ci kuäär mɔ cɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö derɛ lät rɛy muktab kä mɛn ca ka̱mɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö cɛn bi cuɔth rɛy muktab kɛnɛ mɔ. Muktab ëëdan ëë lät kuäär in nhiam thi̱n. Cɛn bi lät thi̱n. Ɛn bä te thar jiath, bä lät thar jiath. Ɛn bä cuɔth rɛy muktab kä, ɛn mi ca muktab mi jadid ca jɛ lat. Kɔn muktab mɔ, ci muktabda. Muktab mi nyuɔ̱n ɣöö, mat kɛn jɛ kɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, muktab ëëdan ëë ca go̱r dee lat ca jɛ päl ɣöö dee jɛ lat. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca go̱r ɛn ɣöö muktab mɔ ba jɛ lat, jɛn bä kulɛ wä rɛy thi̱n ɔ. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn, cɛ lat ɣöö ɛn bä tekɛ pɛth bäkɛl, cɛn wä kä muktab, ɛn dan ɛn dee te thi̱n kiɛ dee nyuur thi̱n, dee lat thi̱n. Jɛn ɛn cɛ lat ɛn ɣöö bɛ te thar jiaath bɛ lat kɛɛliw bɛ jɛ thuk thar jiaath kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl. Lät diaal la lat kɛ rɛy muktab kä, kɛ kui̱ wec, jɛn bɛ kɛ lat thar jiaath kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl cu mɛn mi ci muktab ɛmɔ, cɛ jɛ lat. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, kɛ ɣöö, ca guic ɣöö, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö mi go̱o̱r an ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ lat, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ carɛ kɛɛliw bɛ jɛ lat thi̱n. Cɛ lat ɣöö, lat ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ba muktab ɛmɔ ba jɛ kulɛ thuk kɛ pɛth. Cɛn bi car ni ɣöö, ɛŋu mi bä jek ɛ bec, gua̱thdan nyuɔ̱r ɛ thar jiaath kiɛ rɛy ca̱ŋ. Bä lat ɛmɔ bä jɛ lat, cu mɛni mi, ci muktab bändan ɛn, bä lät thi̱n cu mɛni mi cɛ thuɔ̱k. Ɛn kuäär ɛmɛ, kuäär ɛ wec kä Warap, ca jɛ lat ɛn ɣöö, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ram mi cɔal kɛ William Wol Mayom, cɛ lat ɛn ɣöö ci kuäär ɛmɔ, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö bä te thar jiaath cu mɛni mi, ci muktab ɛmɔ cɛ thuɔ̱k. Kɛ go̱rɛ ko bi muktab bɛ thuɔ̱k, kiɛ ba jɛ ma lat, cɛ lat ɣöö bɛ ten gua̱a̱th ɛmɔ kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl. Mi guic kɔn, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kua̱r diaal duŋ la kɛn cɛr ɛnɔ bikɛ ŋuan bi kɛn kɛ lat kɛ luɔtdɛ, ce̱tkɛ mi cɛ tuɔɔkä dee ram mi gɔaa. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee lɛ la nyi jɛny kɛ la duɔ̱ɔ̱rkä, dee jɛ cua mal a piath kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö, jɛn bi bɛc jɛ jek ɔ cikɛ jɛn mi tëë thar jiaath ɛn daan tëë thi̱n cikɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɛn tämɛ. Bɛ guic jɛn ɣöö kiɛ bɛ jek ɛn ɣöö bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ɣöö bɛ rut mɛn mi pɛth da̱ŋ bäkɛl cikɛ thuɔ̱k, cɛn bi te rɛy muktab kä mɛn thuɔ̱k kiɛ mɛn daanɛ ca lan wän bi muktab bɛ thuɔ̱k cu mɛn imi. Mi cɛ thuɔ̱k ɛ jɛn bä kulɛ wä rɛydɛ mɔ, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat ram dan ca kuany la kuäär rɛy wec kä Warap. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ dee ji̱ thiec jɛn gua̱a̱th ni wä ji̱n, nyuak kɛ nath ti kɔ̱kiɛn. I̱ cu jɛ pär wä jɛn ɣöö channel mɛ, ɛ jɛn channel dan ɛ nuŋ ruacni kɛ thok Nuääri. Ca channel ɛ nhiam kä ca jɛ gɛk. Nɛmɛ ɛ jɛn channel dɔ̱diɛn ɛn dan ɛn kualɛ pay rialikä. Ɛn ni ban lɛ ni jek kä lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.